Nos ta kontentu ku nos ta bèk den Konseho di Minister ku nos propio minister bèk i ku asina nos por bai kontinuá ku e akuerdo di gobernashon ku nos a firma i tambe e prioridatnan ku tin ta warda nos komunidat na e momentunan aki. Nos sa ku e komunidat aki falta desaroyo ekonómiko, hende ta perdiendo trabou, nos sa ku tin hende tin nesesidat pa kas, nos sa ku henter e asuntu di tráfiko di hende entre Kòrsou i otro paisnan ta masha importante, ta p'esei kategoria unu mester keda realisá i nos sa ku tin poko lei antikuá tambe di marítimo ku mester wòrdu adaptá pa asina e krea mas espasio pa atendé ku ku e fluho di barkunan, botonan ku ke bin akinan bin bishitá nos pais. Esei ta hopi importante den momentunan aki pa nos pone nan komo prioridat den loke sobra di e periodo di gobernashon. Di tal manera señora Camila Römer a drenta e mester di niun tipo di introdukshon. E tabata minister na dos okashon kaba i nos nos tin e konfiansa komo Partido Nashonal di Pueblo ku señora ta drenta pa hasi loke ku a resta pa hasi pa asina nos mustra ku nos a kumpli pa e mayoria parti di akuerdo di gobernashon nos a kumpli kuné. Danki, señor Emilia. Tambe den un posicion nobo como presidente. Awor un miembro mas cu lo mester saca cara di Nacional pa mi ponele asina. Un prome reaccion? Bo sa, nos ta hopi kontentu. Mi sigur ku awe Suzy, señora Suzy Camila Römer a huramentá komo minister. Mi sa si ku tin hopi trabou ku ta wardante pa hasi. Awor e mas desea forsa na promé lugá. Pero mi ta kere ku e tim ku nos tini konhuntamente nos lo bai hasi un bon trabou pa nos por sa asina salvaguardiá interesnan di nos pueblo. I nos tin pleno konfiansa den Suzy i tambe Suzy tambe den su tim.